ネットワークに幽霊がいる There is a ghost in the network モニターに信号がある There are signals on the monitor コアへのアクセスがない There is no access to the core マトリックスには限界がある There are limits in the matrix この薬は患者を無感覚にする This drug makes the patient numb 更新はソフトウェアを安定させる The update keeps the software stable 私たちはこの現象をグリッチと名付ける We name this phenomenon a glitch 衝撃はエリアを平坦なままにする The impact leaves the area flat 私は君にファイルを削除するように命じる I order you to delete the file 彼女は彼に運命を受け入れることを強要する She forces him to accept the fate 彼らは私たちにゾーンを脱出するように警告する They warn us to escape the zone 私は彼らが危機を生き延びることを期待する I expect them to survive the crisis 私は誰がカメラを操作するのか疑問に思う I wonder who operates the camera 君は何が電力を生成するのかに気づく You realize what generates the power